abantu bamiti tikana ande libageli nande ngire ndabakwani nande bano bwairire nainyora umukungu akina umukungu omugusiata betenga umukungu omuya mboka no botingire bugaika abantu mwigo magana umukungu omuya mboka no botingire bugaika yani negesie kenene umusacha kulikero konyora umukungu omuya negesie kenene inakikiagerete omugusia gatenga umukungu omuya mboka no botingire bugaika mukungu obokano obo onuche bokano botingire bugaika iga bamura kero bwa bugiri ngo abantu bakotenga kamuri ikinyoro kyagoka orari ano igo obuye bw'omukungu no abagwekane tinga no bokano bari botingire bugaika iga bamura kero obukubwigwa abantu bakogoka igono umukungu omuya nabwo atobuya ase family na ase kinyoro na ase community asa abantu bamenyete igo obuya no bonke negesie kenene musacha gusondekera kwanyura umukungu omuya uyu mugusia gwekane tinga nobokano botingire bugaika kero bwa buri kubugigwa ikinyure kegotegerera buya abantu bagoka igo bono basubati bonse kusina ije nabasuri uteri yamono kubokano ndobanjete nobokano nomogerete birame bigororokete usebano yamono subscribe au like share the German of elders nonde nainu bakamuta ikayo mwa yamono